puasa 3 hari daripada tiap bulan. Itu yang disebut dengan puasa Ayamal Bid. Puasa Ayamal Bid 13, 14, 15. Ada lagi puasa Ayamas Sud, puasa pada hari gelap, malam gelap. Itu dari 27 atau daripada 28, 29 dan 30. Jadi kalau begitu bukan 2 dalam 1, 3 dalam 1. Satu Ayamas Sud, kemudian yang kedua pada hari Senin, kemudian yang ketiga pada bulan Asyuril Haram. Nah, kalaulah ada hadis dhaif tentang keutamaan puasa pada akhir tahun, tersangkut dengan 4 kelebihan yang kita sebutkan tadi. Lebih-lebih lagi kalau dengan muslimat, boleh dengan niat yang keempat itu juga dengan niat yang kelima untuk puasa qadhaan Ramadan yang telah lalu. Dapat puasa qadhaan, dapat puasa akhir tahun, dapat puasa bulan Asyuril Haram, dan juga dapat puasa pada hari Senin. Jangan lupa besok petang untuk berdoa, berzikir, beristighfar, dan banyak-banyak istighfar. Tidak ada yang lebih utama daripada istighfar untuk kita menghantar detik-detik terakhir tahun 1434 itu dengan tasbih, dengan tahmid, dengan zikir, dengan doa, dan juga dengan rintihan kita kepada Allah Jalla wa'ala. Dan juga jangan lupa pada awal malamnya, kalau boleh matikan handset, matikan internet, matikan TV, matikan segala-galanya. Kita fokus permulaan kita pada malam hari besok hanya dengan ibadah dan juga dengan kebajikan, agar hidup kita sepanjang tahun akan terkawan dan juga akan tertata. Karena kita dengan permulaan yang baik dan juga dengan penghujung yang mulia, agar kita mendapatkan kemuliaan yang abadi di dunia dan juga di akhirat. Yang lain, masih ada waktu 10 menit. Allah, sila. Ente tafham kalona wala ma tafhamش؟ شوية sikit-sikit. Oke. Baik. Nanti ana utarjim. Khair. Allah barik fik. Qiraah والإمام راكب لا يرتدع أن يحمل الإمام مركوب وما زال يفعل ذلك ثم يسجد وما زال يفعل ذلك أو يركع ثم يكون في اختلاف ما بين الإمام والمأموم. الإمام مثلا ساجد وما زال قائم وهكذا ثم لا يكون اختلاف بينهما. عندنا معاشر الشافعية لو صبت بثلاث أركان فإنه هيوافق الإمام بما هو فيه. نفرض يوافق الإمام بما هو فيه لو سبق الإمام بثلاثة أركان متوالية. مثلا المأموم ما زال في القراءة الحمد لله رب العالمين الرحمن بطيء. الإمام سريع، الإمام ركع والمأموم ما زال في القراءة، ثم اعتدل بعد الاعتدال سجد سر تركه في الركنين في الركوع والاعتدال، ثم رفع من السجدة الأولى وجلس بين السجدتين فسبق الإمام بثلاث أركان. عند الشوافع هيوافق الإمام يعني من القيام مباشرة إلى الجلوس بين السجدتين. بعد سلام الإمام هيدرك أو يتم بركعة، يعني يزيد ركعة بعد سلام كأنه مسبوق. لكن لو افترضنا أن الإمام ما زال في السجدة الأولى وخلص قراءته ويمشي على ترتيب نفسه، على ترتيب نفسه يركع ويعتدل ويسجد سجدة أولى بعدين يجلس بين السجدتين بعدين يوافق الإمام. لكن المشكلة هنفرق بين الموافق والمسبوق. يعني في بعض الإخوان أنا لما كنت في القاهرة بعض المصريين اعترض علي أنا أتم الفاتحة أنا موافق مع الإمام لكن الإمام إقرأ سريع وأنا بطيء. في ذلك الوقت الإمام راكع أنا أتم الفاتحة بتاعي كمله. بعدين لما خلصت الفاتحة الإمام قد اعتدل من الركوع بعد السلام على الشيخ السلام عليكم وعليكم السلام. ده ما يجوز. ليش؟ أنت لازم تركع مع الإمام. حينما يركع تركع معه. الرسول يقول إنما جعل الإمام ليؤتم به إذا ركع فاركعوا إذا سجد فاسجدوا إذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد. قلت له لا
yarka ma'al imam idza kana masbuq ana muwafiq bi nifriq bainal muwafiq wal masbuq idza kana muwafiq ma'al imam al muwafiq man adraka miqdaran yakfi atau yaqdir an yaqra al-fatihah bi akmaliha hada yuqal muwafiq lakin al masbuq man subika bi ba'd al-fatihah jadi ma adrak zamanan yumkinuhu an yaqra al-fatihah fi zalika zaman nifriq masalah hina ma dakhala fi shalah wal imam yaqra suratul ikhlas lam yalid wa lam yulad mafrud minhu ma yaqra al-istiftah wa la yaqra ta'awudz mubasharatan yaqra bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin farakal imam yarka ma hada masbuq lakin بالنسبه للموافق في الركعه الثانيه الامام سريع الامام كان مفروض من الامام يمهل شويه حينما يرفع راسه من السجدة الثانية المأموم يستحب له لا يرفع إلا بعد أن وصل الإمام إلى الركن المنتقل إليه الله أكبر في ذلك الوقت المأموم يرفع راسه من السجدة الثانية لكن الإمام ما أدى له فرصة لإتمام القراءة قرأ سريع بعدين المأموم ما زال في الرحمن الرحيم الإمام ركع الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر في مثل هذه الحالة على المأموم أن يتم فاتحته إلا إذا سبق بثلاثة أركان متوالية. Jadi insyaallah wadih. Jadi dalam mazhab kita, jadi kata beliau kalau kebetulan imamnya bacanya cepat, laju, kan kita bangkit daripada sujud yang kedua. Kalau pada saat kita mendengar suara imam atau takbir imam dah habis, Allahu Akbar, ada yang namanya tamdid takbiratul intiqal atau takbiratul intiqalat. Jadi tamdid itu hanya memanjangkan. Jadi kita pada masa kita sujud atau pada masa kita rukuk, Allahu Akbar, dah rukuk. Jadi jangan sampai takbir kita dah habis sedangkan pergerakan kita masih tersisa. Pada masa kita nak sujud kita panjangkan takbir tatwil, takbir al-intiqal atau al-intiqalat. Allahu Akbar. Bar habisnya setelah dahi kita ke tempat sujud. Jadi sebagai imam nanti antum jadi imam, jangan Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Dan masriyin zai kida. Masriyin mikrofon hana ala nahiyatil yamin atau shimal. Irfa bidun takbir. Bidun ay qiraah. Irfa. Sami Allahu liman hamidah. Hina ma yasjud yukabbir awal. Allahu Akbar. Matikan handphone. Saat ketika bangkit hina ma yarfa min as-sujud tsaniyah, yarfa sakit. Allahu Akbar. Selesai kita. At-takbir li ajli madza? Takbir li ajli intiqalat. Seperti itu. Jadi pertanyaan yang beliau tanyakan, bagaimana kalau pada saat imam dah sujud sedangkan makmum masih belum selesai baca Fatihah? Diingat, ini makmum yang mana dulu? Kalau makmum tadi itu masbuk, kita datang ke masjid sedangkan imam sudah baca surah, maka sepatutnya dengan kita jangan menyibukkan diri kita dengan membaca doa istiftah dan juga dengan ta'awudz a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mubasyaratan kita baca Fatihah, langsung saja kita baca Fatihah. Kalau Fatihah kita tak habis pun kita akan rukuk bersama imam dan dapat rakaat bersama imam. Tapi kalau pada rakaat kedua yang macam itu atau pada rakaat yang ketiga imam membacanya cepat, laju, sedangkan kita membaca was-was. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ain Ar-Rahman. Was-was. Indonesian, Malaysian, kathir minhum muwaswasin di salat. Khususan inda takbiratul ula. Usalli fardhu zuhri arba rakatin. Usalli fardhu zuhri arba rakatin mustaqbilal qiblati imaman lillahi. Allah. Usalli fardhu zuhri. Tasud tadi. Sudah. Kita kam sana hina. Ketir lazim tشوف. Biminhum imam raka wa ma zala yukabbir. Mus bitakbir bas.
huwa fil Fatihah ba'din batil nafsu astaghfirullahaladzim usalli pada sudah Allah fi minhum ana syuktu fi Indonesia lama kabet ada di Indonesia pada tu takbir tangannya dipusing dulu pusing Allah. Jadi mu'annana inda Syafi'iyah lazim muqaranah fi muqaranah urfiyah fi muqaranah hadithiyah la budaya kuna qasad arad ta'yin qasad usalli ta'yin fardhu al-fardhiyah fardhu ta'yin zuhur usalli fardhu zuhri hadhihi umur salasa la budaya fi takbir muqaranah haqiqiyah la budaya au bidayatut takbir ma'a bidayati niyah fil qalb. Jadi datangnya was-was itu dari situ. Seketika untuk menserasikan yang tiga tadi itu permulaan yang sama dengan penghujung yang sama, akhirnya takbir sembahyang maghrib seperti sembahyang hari raya haji 7 kali takbirnya. Oh, masya Allah, tabarakallah, dan musibah ala kulli hal. Yang macam itu taklid dengan mazhab Imam Ahmad bin Hambal memadai niat yang walaupun tidak kita hadirkan niat kita di dalam hati pada masa kita takbir, boleh kita niat sebelumnya. Takbir saja seperti di Mekah, Allahu Akbar. Bila niat sebelumnya lagi. Takkan dengan kita tak berniat kalau sudah ambil selendang macam ni, berarti kita nak sembahyang lah tuh. Kita menuju ke masjid, tak kereta pergi ke masjid. Untuk apa ke masjid? Nah, sembahyang berjamaah, berarti kita sudah berniat. Itu menurut mazhab mereka. Makanya mereka Syekh Jibrilnya kah, atau dengan Sudaisinya kah, atau dengan Khulaifinya, dengan Subailnya, semuanya kalau pada waktu mereka takbir saja Allahu Akbar tanpa memanjangkan takbir pada waktu mereka takbir. Terakhir soal. Yang lain, silakan. Kenapa? Lelaki dengan perempuan kalau tersentuh kulit wudunya itu batal. Kenapa itu tak ada sebenarnya sebab Al-Quran yang mengatakan itu batal. Aulamastummun nisa. Kalau mereka mengatakan aulamastummun nisa atau pada saat kalian menyentuh kulit perempuan, kalau mereka katakan itu maknanya jima, banyak juga di kalangan para sahabat yang menafsirkan, di antaranya Sayyidina Abdullah ibnu Umar yang mengartikan lamasa di sana itu dengan mana menyentuh kulit istri. Ini bukan pendapat Imam Syafi'i, ini pendapat sebagian daripada para sahabat. Jadi hati-hati jangan salah redaksi. Jadi itu pengambilannya satu daripada ayat, yang kedua daripada hadis, dan yang ketiga daripada amalan sebagian daripada sahabat. Sementara apakah mereka tidak tahu Nabi kita pernah mencium istri kemudian sembahyang tanpa wudu? Apakah mereka tidak tahu Sayyidatuna Aisyah pernah memegang telapak kaki Nabi kita yang sedang sujud, tapi tetap saja sembahyang Nabi kita teruskan? Tahu. Tapi masih ada ihtimal, ada kemungkinan. Mungkin pada saat Nabi kita mencium Sayyidatuna Aisyah, pada saat itu Sayyidatuna terlapik. Mungkin saja. Jadi tidak langsung tersentuh kulit dengan kulit. Ihtimal mungkin saja baginda Nabi tersentuh dengan telapak tangan Sayyidatuna Aisyah yang ada dalam kain selimut, atau Nabi kita pakai stukin, lebih-lebih lagi kalau di Madinah sejuk. Jadi ala kulli hal, dengan adanya kemungkinan yang seperti itu, tetap kita tidak dapat memastikan bahwasanya persentuhan antara dua kulit itu tidak membatalkan wudu. Kalau ikut pendapat yang tidak membatalkan, silahkan saja, tidak ada masalah. Dalilnya pun juga cukup kuat. Kan orang berciuman, takkan berciuman pakai lapis. Mana ada orang berciuman cium istri pakai cium, mana ada. Mesti kalau cium, kalau betul-betul macam tu kena singkap dulu baru dicium. Laki-laki pandai menyingkap, pandai membuka. Takkan cium pakai lapis macam tu. Itu kata mereka. Kemudian yang kedua, ada kemungkinan telapak kaki itu kan terpegang dengan telapak tangan Sayyidatuna Aisyah. Jadi dengan adanya perbedaan pendapat itu adalah rahmah, maka dengan kita mungkin dalam keadaan-keadaan tertentu seperti pada waktu kita di Mekah, kita ikut pendapat yang mengatakan batal wudu, tidak batal wudu pada saat bertemunya antara dua kulit yang tidak ada hubungan mahram. Tapi kalau pada saat kita di sini, kita kembali kepada pendapat yang lebih berhati-hati. Kata ulama lebih ahwab, lebih ihtiyat, ikut pendapat Imam Syafi'i yang mengatakan
aulamastumun nisa itu dengan makna mubasyarah atau mulamasa, bersentuhan antara dua kulit laki-laki dan perempuan yang tanpa ada hubungan mahram. Jadi kalau misalnya kalau nak tidur, itu tak masalah, nak kita ikut